Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya Al-Habib Abdurrahman Assegaf, jhughânan hadaratil masyayikh, kong-langkong Hadratan Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Kasyful Ghamam, ajunan sè molja Hadratan Mukarram Kiai Haji Ja'far Al-Khabari, beserta segenap para kiai, para ulama, para majlis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ alumni Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, para simpatisan, santrè aktif, para wali murid, wali santri, sadhâjâ muhibbin Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, sè sadhâjâna malar moghâ èmoljâ'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama menghadiri sèttong acara èngghi ka'dinto haul dari Hadratal Marhum Al-Maghfuri lahu Kiai Haji Saifullah bin Kiai Haji Husain, sè malar moghâ beliau èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamet dhâri sèksa kobhur, astana dhâddhi raudhah min riyadhil jannah, to-potona dhâddhi rèng molja, santrèna ollè èlmo manfaat barokah. Bân malar moghâ kaulâ ajunan sè hadir, dhâr ta' èadinna sèdhâ bân Allah, kacuwali bâdâ jaminan husnul khatimah. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, satu hal sè palèng kaulâ ajunan ka'dinto kasengkaèn, sè palèng èkabâji'in, sè palèng èkabâtèrèn èngghi ka'dinto patè. Èngghi? Kecuali orèng-orèng pajhât sè èparèngè iman tèngghi kerrong ka Allah bân kerrong ka Rasulullah. Coma secara umum, kaulâ bân ajunan ka'dinto secara umum, termasuk sè neggu' mik panèka. Wa kulluna nakrahul maut. Masing-masing kita ka'dinto nakrahul maut, sengka bâji' sè matèya. Betul? Kalau saya bilang takut, mohon maaf. Karena makè tako' èngghi ta' kèra mundur. Èngghi makè bângal, èngghi lo' kèra maju. Kèng mon sengka, èngghi. Mon bâji', èngghi. Karena kalimat ka'dinto karahi. Karahiyatal, karahiyah. Jadi, mon makro nèka kan bhârâng sè ta' èkasennengngè. Bhârâng sè ta' èkalèburin, kan sapanèka, ghi. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sajjhâ adâ' sè lebur ka patè, kecuali pajhât orèng sè kerrong ka Allah, kerrong ka Rasulullah. Bâdâ èngghi? Bâdâ. Jalaluddin Ar-Rumi lambâ' bârâ' rabu nalèkana para' sobungnga omor. Kènto santrèna nangès. Èparèksanè sareng Jalaluddin Ar-Rumi, "Arapa èdhâ ma' nangès?" "Abdhina, Kèyaè, ngètèk polana èdhikana, polana ajunan èdhikana bân Allah." "Apa ma' ngès-manangès? Ini malam pengantin bagi saya." "Buh, malam pengantin kadhi ponapa?" "Ini adalah pertemuan saya. Pertemuan di mana saya akan bertemu kepada zat yang saya cintai." Mangkana èkoca', "Al-mautu jisrun yusilul habib ilal habib." Yusilul habib ilal habib. Mati itu adalah jembatan yang dapat menyampaikan orang yang mencintai akan bertemu dengan yang dicintai. Èkaandi' orèng sè sèpa', kèng mon kaulâ bân sampèyan para rabu èkatako'. Polana napa? Polana akan bertemu dengan thong-penthongnga malaèkat. Èngghi? Èngghi, dipupu dan dititi. Lempu ghu-lagghu. Mandhâr pasalamet, amin. Mandhâr pasalamet. Mon enga' ghânèka para rabu, aduh, bânnè, mon. Bânnè. Mangkana. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Syekhina Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ghuru kaulâ ajunan, imam kaulâ ajunan, qudwah kaulâ ajunan, Imam Syafi'i. Ka'dinto mènabi alomampa ngastanè tongket. Tongket. Ètongtong bâ ètekket. Tongket. Nèka kan mon rèng Madhurâ nèka para rabu bhâsana bânnya' makna filosofi, lho. Tongket, ètongtong pas tekket. Manto manyaman na' poto. Mattowa pahormat papadâ bân ka rèng towa. Ya. Pon, tongket. Bâdâ orèng mator, "Ajunan, Kèyaè, mè' lebur ngastanè tongket, wa lasta bi dhaif. Ajunan ka'dinto bânnè orèng sè lemma. Aponapa mè' ngastanè tongket?" Apa kata beliau? "Li a'rifa anni musafir." Sopajâ kaulâ nèka sadar jâ' kaulâ nèka entar jhâlânan. Kaulâ nè jhâlânan. Ghustè Kanjeng Nabi lambâ'. Nalèkana ghi' buru jâgâ dâri Sarèn. Buru bungo dâri Sarèn. Nèng-onèng è ghulu ka'dinto è Bugik. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto alampet mèra. Gara-gara ponapa, Ma'? Gara-gara tempat pasarènna ka'dinto kasar. Presiden, nèka. Kaulâ bân sampèyan bânnè presiden ngangghuy spring bed. Presiden, nè. Presiden sadhunnya. Ternyata tempat pasarènna ka'dinto kasar. Sahabat mator, wakila jâèpon Sayyidina Umar. Ngèrèng Rasul, ajunan sareng abdhina èngobângngagiyâ lama' sè tebbel, ma'lè lembu'. Apa kata Nabi? "Ampon, kaulâ nèka entar jhâlânan, mangkèn jhân ghun ngampong ngaop ngènom sakejjhâ' aghi' berangkata polè." Nèka para rabu. Jadi bagi orang yang sadar bahwa kita nèka perjalanan. Maka kaulâ bân sampèyan panèka para bapa', para ibu, samangkèn ka'dinto mènabi kèng betul-betul kita faham bahwa perjalanan, apa yang harus kita sadari? Yang harus kita sadari adalah dua hal. Apa itu? Satu, tadâ' orèng entar jhâlânan nyaman. Adâ'. Dua, mon entar jhâlânan, mon terro salameddhâ, pabânnya' sangona. Nèka pahamè. Kaulâ bân sampèyan kan entar jhâlânan mangkèn, ghi' tello' dâpa', betul? Dhâddhi orèng entar jhâlânan mon terro nyaman napa? Kodhu sadar bahwa entar jhâlânan panèka adâ' carètana nyaman. Dua, bahwa orèng entar jhâlânan mon terro salamet pabânnya' sangona. Ayo, kaulâ tanya mangkèn ka orèng Bhângkalan. Sampèyan odi' è Kalampès nèka para rabu bâdâ sè nyaman, bâdâ? Adâ'. Nyaman nèka sawang-sinawang, bâdâ è matana orèng. Bhender? Mungkin sampèyan ngabâs, "Kèyaè ro nyaman." Èngghi can sampèyan, ghântè samènggu, bâ. Andi' santrè nyaman. Dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren nyaman polana andi' santrè, ghântè samènggu. Èngghi mon santrè lambâ'. Santrè lambâ' nè du'-tondu'. Jhâ' ajhâlân, neng-neng. Jhâ' ka bârâ', neng-neng. Mon samangkèn, jhâ' ka bârâ', pas ngoca' santrè mangkèn, "Bâdâ apa è bârâ'?" Mon pas kèyaèna ros-loros mangkèn ta' patè ngangghuy akal bhâjingnga, èco-koco bi' santrèna. Èngghi. Mon bâdâ santrè binè' pas ta' pernah, langsung pas ngangghuy jurus. Napa? Kajinan. Semar tangis pas nangis tok. Ètegghu' pas ghânjhâ dâi. Èruqyah. Èruqyah, pon. Ngangghuy ayat-ayat ruqyah, rowa. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Jhân pegghel, jhân sara. Ya kuwa. Jhâ' rèng nu bânnè kajinnan. Parappa'na ngodiyaghi dhâddhi jin. Jhân sara. Coba' pas pamolè. Wuh, mon dâpa' ka romana. A-TikTok jin. Enta' pas kalowar, tratatatata, jârèya. Bhender? Oke. Nèka di mana-mana, di mana-mana. Makè santrè ghulâ ghi' lèsanè. Mangkana santrè ghulâ makè kajinan torot bi' ghulâ. Bi' ana' ghulâ èduwâi. Can ghulâ lo' kèra bârâs, Cong. Macem ajâriyâ dâng-bâdâng. Apa jhâ' bâlâi? Apa la marè? La marè mellèr è pondhuk. Dhâddhi, usaha angghuy akal bhâjing mangkèn. Bu, na'-kana' mangkèn nè kecerdasannya, loh, melebihi umurnya. Betul? Pengetahuannya ini, loh, kecerdasan intelektualnya, pengetahuannya melebihi umurnya gara-gara teknologi. Mon ghulâ bân sampèyan lambâ' pengetahuan kita dari apa yang kita lihat. Apa yang kita lihat, ya itu-itu saja, ghi' ghânèka, pon. Ya, padâ bân rèng towa ri'-bâri'na èberri' sombhângan ghâruwa, bantuan gara-gara corona, Covid-19. Dâri dimma rè, Cong, èko? Dâri corona bhâi. Oh iyâ, du'aaghi yâ, ter lanjhâng omor corona èko. Dhâddhi ta' tao jâ' corona rèya panyakèt. Corona èdu'aaghi ter lanjhâng omor èko. Jâ' corona èdu'aaghi. Dhinèng orèng laèn la cermet ngèdhing corona. Kènè' ghâbâ du'a adhâr lanjhâng omor corona. La dhâddhi la ta' ngèdhing kabhâr jâ' corona jâ' panyakèt. Apa? Karena dia yang melihat itu saja. Ta' toman neggu' HP. Mon ghulâ bân sampèyan mangkèn yang dibicarakan ini bânnè kalampès, lho, Pak. Mon sè neggu'-neggu' HP nè, HP Android nè. Bânnè kalampès sè èkabânta, bânnè Bhângkalan sè èkabânta, langsung aroko', wah, bârâmma Jokowi. Pusat, Pak. Pusat. Mon ghun kalampès, wo, ta' maèn. Kelas regional, lo. Pusat, Pak. Jâ' rèng sè èabâ lakar pusat. Sè èkabânta ya pusat. Oh, mon ghun skala regional ta' maèn. Mangkana mon bâdâ napa-napa, pagghun sè ngèdhing kabhâr ghânèka. Abâ' atokar sè è attas dâ' apa. Betul? Ayo. Jadi, apa yang kita lakukan diatur oleh apa yang kita baca dan apa yang kita lihat. Pon, kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, jadi adâ' orèng carètana nyaman odi' kecuali andi' duwâ' parkara. Apa itu? "Innallaha bi'adlihi wa qistihi ja'alar rahata war rauha fir ridha wal yaqin." Sesungguhnya Allah dengan keadilan Allah menjadikan enak dan nyaman hidup di dunia itu tergantung kepada dua sifat. Satu, dia menerima atas apa saja yang diberikan oleh Allah. Yang kedua adalah meyakini akan ada pertolongan Allah. Dhâddhi, mon orèng è dâlem atèna ka'dinto para rabu narèma ka paparèngnga Allah, bân yakin jhâ' bhâkal bâdâ'â pètolong Allah, nyaman odi'. Nyaman odi'. Pabânnya'èn tompo' dhunnyana panjhennengngan, kèng mon atè ta' narèma, ghun korang malolo, seksek maghi odi'. Ècapo' panyakèdda pao, mana lagi? Mana lagi? Korang tok. Sokkor tadâ', betul? Lah, enga' sampèyan nèka mangkèn nèka, Bapak Ibu, kenapa kok dikumpulkan oleh Kiai Haji Kasyful Ghamam? Kaponapa para rabu ma' sampè' bâdâ haul akbar kadhi panèka? Sopajâ santrè kènto enga'. Sopajâ santrè alumni Pondok Pesantren Raudhatul Ulum ka'dinto berterima kasih. Karena kadang manusia itu ka' banyak yang keluar dari habitat. Bânnya' alumni pondok pesantren, la ta' ngop-nyongop sakalè ka pondhugghâ. Betul? Èngghi. Mon terro ajabisâ ka kiyaè para rabu sataon sakalèyan, emmon. Kadhâng ka pondhuk 3 taon ghi' ta' toman ka pondhuk sakalè, kadhâng 10 taon ta' toman ka pondhuk sakalè. Mon ghulâ ollè usul ka sampèyan, sampèyan mon terro segghut ka pondhuk, mon terro segghut ajabis ka kiyaè, ma'lè bâdâ Rabitatul Masyayikhah, tadâ' laèn. Pamondhuk pottrana sampèyan è ka'anto, kan pas ngèrèm malolo. Loh, kita kan harus cari cara, loh, Pak. Anapa mangkèn ma' bânnya' kompolan-kompolan? Sholawat èghâbâyyaghi kompolan. Mon lambâ' kan tadâ'. Betul. Mangkèn nèka kelompok sholawat nèka, kelompok sholawatan nèka, Berjanjian, Banjarian, Habsyian, betul. Karena kalau tidak dibentuk kelompok-kelompok, perkumpulan-perkumpulan nga' ghânèka, malarat orèng ampon sè alako kabhâghusân. Mangkèn nèka makè Qur'an, mangkèn èghâbâyyaghi kelompok, kelompok khatmil Qur'an. Anapa? Cè' compo' ta' maca Qur'an. Bilâ akompol nèng khatmil Qur'an, pas èpamaca sajuz èbâng. Ghânèka mon marè. Kadhâng rocè, makè ghi' ta' marè lè ètotop. Ngabâs nèng kancana. Bilâ nèng kancana lè ètotop, pas noro' ètotop. Pas ngoca' sè kanca sè nèng seddi'na, pas ngoca' sapanèka, "Marè la, marè, wa." "Marè apa?" "Ya marè notop." Enga' mangkèn panèka èghâbâyyaghi media. Sareng Kiai Haji Kasyful Ghamam, Kasyful Ghamam, èghâbâyyaghi media. Apa? Haul. Mon apa sè enga'? Enga' masjid bâbâdâ Isra Mi'raj. Masjid anapa ma' èpabâdâ molodhân, pas èparajâ, èsabâ' nèng è masjid, orèngnga bânnya', malè tao jâ' bâdâ masjid. Polana bânnya' orèng makè tatangghâna masjid, ta' ngartè jâ' bâdâ masjid. Makè èadânin la ta' ma'-nyemma' sakalè. Buru bâdâ kabhâr jâ' bâdâ tsunami, la maso' masjid kabbhi. Enjâ' malaèkat rè ta' tao entar, ya, alasan bâdâ lèndhu, wah, maso'. Enjâ' entèmbhâk ka ta' katoman. Ta' sadar. Ngèdhing mon ngèdhing, kèng gupek kopèngnga. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Ijâ' rèng bânnè mata sè buta, tapè atèna sè buta. Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Betul? Bânnè nèka, nèka. Oh, marèngès, nèng. Mon buta mata nèka ghi' kennèng beccè'. Kèng mon buta atè, ya Allah, ta' nèng bâlâin sakalè. Aponapa? Mon èbâlâi mala'na. Ndin orèng sala kabbhi, ndin dhibi' sè bhendher, bâdâ tadâ'? Sip. Berarti bânnè ghun è tang roma malolo. Berarti makè dinna' padâ sara kèya. Hah? Betul? Padâ kèya, ya. Ya Allah. Wah, mon bâdâ orèng èbâlâin, èbâlâin sapanèka. Bilâ satobhâdhâ kakè, kakè la ano, tinggal kèyaè jhâ' nya'-bânnya' bânta kobhurân bi'-dhibi' sèbâng èko. Ya Allah. Kobhurân bi'-dhibi'? Ya masa apa èpakompol? Aduh. Mon rèng buta mata, entar ka masjid, molè, arowa teppa' ka sandhâlla dhibi'. Kèng mon buta atèna para rabu, mella' matana, molè sandal orèng sè sambi. Buta matana para rabu, ta' kèra tacorok ka kamarra binèna orèng. Kèng mon buta atèna, mella' matana, tacorok lè sangkodin dhibi' kabbhi. Enten ghulâ ta' nyinggung ngabâlâ bâdâna. Èngghi napa bhunten? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng, dhân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn èpakompol sareng kèyaè neng pondhuk pesantren ka'dinto. Sadari, sampèyan sè ghâ-tatangghâ pesantren ka'dinto, sanaosa bânnè santrè ka'dinto, sampèyan kodhu paduli. Dhigghâl makè lo' toman mondhuk ka ka'dinto, malar moghâ dhâr-dhâddhiyâ orèng sè bâu santrè. Bâu santrè, sè alumni pondhuk bân santrè aktif, malar moghâ dhâr ta' dhâddhiyâ santrè bâu. Karna santrè bâdâ santrè bâu, bâdâ bâu santrè. Èngghi. Dhigghâl makè bânnè alumni sampèyan. Bânnè alumni pondhuk pesantren ka'dinto. Tidak pernah sekolah ka'dinto. Tidak pernah mondhuk ka'dinto. Tapè bilâ bâdâ kabhutowan pondhuk ka'dinto, karèpodhân ka'dinto nolongin. Anapa? Manfaatta rajâ. Puncaknya napa, para rabu? Ghulâ matora puncak. Apa? Pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi rèng molja. Tolongè Kè Kasyful Ghamam. Tolongè pondhuk ka'dinto. Pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi rèng molja. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, tolongin ulama, palambâ' ka ulama. Mon la lambâ' ka ulama, la nolongin ka ulama, la ta' cangkolang ka ulama, pas ternyata pottrana ta' alim, ghu'-lagghu' buktèyaghin, kompoyya pagghun alim. Yâ, sala la ta' nolongè, pagghun rok-ngèrok. Iyâ, tabhâlik ka jârèya, budhu makè ana'. Buktèyaghi mon ta' parcajâ. Sudahlah, bila kamu itu tidak mau membantu, ya jangan menyakiti. Mon jhât la ta' abhânto, la neng, neng, neng. Hah? Sè rawan nèka sè semma'. Sè rawan nèka sè semma'. Gara-gara semma' ghâllu makè ka kèyaè bângal. Sapa sè bângal ka kèyaè mon bânnè rajina kèyaè? Mayu. Ko' terro taowa. Pasaktè'è kèyaèna. Mon capo' rajina, ghighiri pagghun. Wah, ko' terro taowa. Pawali lakèn wali, lu wali. Èghighiri bân rajina pagghun. Orèng sè acabis bânnya' para rabu, sampè' aratosan, bahkan abis-abis. Orèng tako' ajhâlân ro dâlâ neng dâ' iyâ. Abuh, kejjhâ' nyèyom lè'-palè' dâ' iyâ. Arowa makè orèng la tako' kabbhi, ta' osa duka. Ta' osa duka. Ghân ngabâs salèrana kèyaè bâlâ ngètèk. Mon jhâ' rajina, abis saja. Ghighiri pagghun. Anapa rajina kèyaè ma' bângal ka kèyaè? Semma' ghâllu. Semma' ghâllu. Makè embiyan mon ma' masemma' ghâllu ka sèra, roco, Pa', roco. Embiyan cè' semma'an ka kèyaè, makè roko'na kèyaè èambongè. Andi' roko' bâk mapan, ghi? Ma' masè aroko' Ji Samsu. Ngambongè kèyaè, Pa'. Nèng kèyaè. Bânnè aberri', èpatompes nèng kèyaè. Anapa? Semma' ghâllu. Wah, mangkèn nèka, ghâ-tatangghâ panèka. Ngastètè semma'-semma' jâ. Oke, ampo ta' mèlo sinyal. Sè mèlo sinyal nèng sè jhâu. Coba embiyan mon nelpon tadi, nelpon. Bilâ la para' semma' ka tower, pegghâ' pagghun. Segghut ghulâ nelpon perjalanan panjang, bilâ la semma' ka tower, pegghâ'. Jhâu dâri tower. Nyambung polè. Berarti mon semma' ghâllu ka tower, pegghâ'. Apa mon sè semma' ka masjid, dimma Jum'atan sè bâk ngadâ'? Malarat. Malarat. Lu jhâ' apal ro jhâ' adzan pertama bân kedua. Sala la tao jhâ' adzan pertama kedua, paghi' atanya. Bâgiyânna sapa khotbah jârèya? Bâgiyânna rèya, woh, abit jârèya. Apal ko' la, wah. Sala jârèya mon akhotbah jârèya ghi' èterjemmaè, wah. Ngangghuy bhâsa Indonesia lajhâng jârèya. Padâ bân rèng kampanye ro jârèya, wah. Dâpa' ka bârâ' ka tèmor. Tenang, tenang ghâllu, mayu aroko' ghâllu. Mon sè jhâu, wo, ghi' lagghu la berangkat. Arapa? Tako' ta' jhâpo. Mon sè semma', nang-tennang. Pokokna sè ma'-semma' ngastètè. Èdingngaghi. Ghun ka Allah nèng makè semma' co-maroco Allah senneng. Ongghuwân, arèya. Arèya mon Allah. Apa napa? Karena Allah ka'dinto para rabu cè' bellessa. Buktèna mon rèng cè' semma'na ka Allah, ghuru makè adu'a, ghuru ges-nolges. Kaulâ carèta. Bâdâ kèyaè para rabu, bhunten nèka carèta nyata dâri majhâdhi' dân kaulâ. Bâdâ kèyaè ècabisi tatangghâna è adâ'na dâlem, cabis pamator, apa? Abdhina makabina ana' walimah lagghu. Apa? Nyo'on sabbhung du'a dhâr ta' ojhâna. Iyâ. È budina roma, è budina dâlem, cabis kèya, cabis pamator. Apa? Abdhina manjhâ'. Dâ' remma, sambung du'a dhâr ojhâna. È adâ'na dâlem adu'a dhâr ta' ojhâna. È budina dâlem dhâr dherressa. Arè pas kalowar, ghi, dâri dâlem, ghi. Pas adhângnga ka attas. Napa, can? Napa can sampèyan napon, ya Allah? Lu, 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 lu. Ma' bâdâ rèng adu'a ges-nolges dâ'. Napa can sampèyan napon, ya Allah? Iku, ah. Mon sampèyan jhâ' di-ngodiyaghi, tempor kèlam, ya. Ya, tapè jhâ' rèng la orèng sè semma' ka Allah, para rabu, mendapatkan fasilitas, kan begitu, kan? Mendapatkan fasilitas. Dhâddhi makè la cangkolang, èma'fu, makè la cangkolang, tadâ' padâ remma, padâna binèna sampèyan makè ghighir sampèyan neng. Hah? Jhâ' rèng-rèng sè semma', makè binèna sampèyan ghâllu na ghâllu, mènta nikah, nyè-nganyè, èmellèyaghi bân sampèyan, jhâ' rèng la rèng semma', betul? Ka Allah mon semma' para rabu makè mènta napa èberri'. Betul? Itu loh, fasilitas, mon dâri Allah. Jhâ' rèng adu'a nga' kènènga. Napa can sampèyan napon, ya Allah. Kalagghu'na alhamdulillah, iko. Sè è adâ'na romana ta' ojhân, sè è budina romana dherres. Arèya. Enjâ' di-ngodiyaghi mon ghi' ta' semma'. Kennèng setrum jhâ' la apa. Ta' tao ka bâng-labâng jhâ'. Ya, mon terro nga' ghânèka, ajhâr ghâllu, jhâ' lè bâdâ ka'emma. Tako' ta' tao. Oh, mon ghun Google Map jhâ' wa-matowa. Oh, jhâ' makè Sherlock èpalèng-lèng-lèng lèbât songay. Cermet ko'. Sè binè' rowa, wuh, ma' oma tao rè can ko'. Wah, lèbât pèngghir songay, dâ' emma' arè can. Lèbât kobhur. Aduh, posang makè satelit rè can. Wan, para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi? Ridha, narèma, yakin. Yakin jhâ' bhâkal bâdâ pètolongnga Allah. Orèng nèka mon yakin, Ma', Ghulâ mon yakin bân sampèyan jhâ' bâdâ pètolong Allah, apa yang diyakini itu yang akan diberikan oleh Allah. "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' apa can sangkana tang kabulâ, mon tang kabulâ jârèya nyangka bhâghus, èberri'na sè bhâghus, mon nyangka jhubâ', èberri'na sè jhubâ'. Du'ana rèng lambâ' bân rèng mangkèn padâ. Padâ. Jhâ' du'a warid dâri Kanjeng Nabi, betul? Du'ana warid dâri Kanjeng Nabi. Hizib-hizib lambâ' bilâ dâri Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, iyâ la padâ dâri Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Bilâ dâri Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, iyâ la padâ. Adâ' bhidhâna, kalimatta padâ, harkatta padâ. Kèng apa bhidhâna rèng lambâ' mon rèng mangkèn? Rèng lambâ' bilâ kadhung bâdâ bâcaan, abhâreng bân yakin. Mon rèng mangkèn mon abhâreng bân bâcaan, ta' abhâreng bân yakin. Napa? Rèng mangkèn nèka bhuto instan, instan, instan. Kabhuruwân, karna sadhâjâna ampon makè makanan serba instan, mi instan. Biyasana mon instan, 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 ka'dinto nyaman kèng bhâkal bâdâ'â panyakètta. Betul? Lambâ' mon terro ngakana ko ajâm, jhâ' 4 bulân ka 5 bulân. Bhender? Mangkèn 40 arè bellè la. Instan. Ghedhâng mon lambâ' abit sè messa'a, karna messa' bhungka, mangkèn yokep. Èngghi, karbètan. Betul? Èngghi, dhâddhi kabbhi mangkèn nèka bâdâ kabhuru, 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 kabhuru. Maka makè omor mangkèn jhughân kabhuru. 45 ètolong. 46 ètolong. Karna dhâ'ârna ampon dhâ'ârân kabhuru. Binè'an lambâ' sè po-seppo bilâ atana' ghi' nyarè kaju. Bhender, Bu? Nyarè kaju, katomang, abit. Èmessa' laonna. Dhâng-kadhâng ta' dhuli messa', sè lapar dâlâ dhâddhi kennyang. Anga'-anga' ongghu, bânnè nga'-anga'an. Mangkèn anga' makè 7 arè. Angghuy apa ro nyamana? Iyâ, Magicom. Èngghi. Magicom anga' makè 7 arè. Kèng jhâ' kakan. Salbut makè tabut. Mon ta' pas moros, yâ. Jhâ' instan, para rabu. Instan. Sala satèya, makè kakanan la cem-macem nyamana. Adhu, mi jahannam, mi sètan. Jhâ' sètan èkakan satèya. Ma' bâdâ sètan kalowar satèya. Makè berrit èlang, èkakan bi' na'-kana' mi sètan. Bâdâ ongghu bâdâ. Bâdâ, kan? Mi iblis. Ya Allah, iblis èkakan. Iblis èkakan. Ta' bângal kalowar, èkakan bi' na'-kana' satèya. Makè iblis èghu-ghângghu. Èghu-ghângghu. Duh, ma' lesso. Enjâ' sè po-seppo, ya Allah, ma' enga' rèya zaman, yâ. Ngghi nga' nèka, pon, Pak. Duh, jhâ' sètan èkakan. Mi iblis, iblis èkakan. Jahannam èkakan. Adhu, jhâ' rèng Abu Nuwas, "Wala aqwa ala naril jahimi." Tako' ka naraka-naraka sè panas. Abba, èkakan bân na'-kana'. Can ghulâ arapa jhâ' bherri'na nyama laèn. Ghulâ atanya arapa ma' nyamaè mi jahannam, peddhis kaè kowa. Arapa jhâ' èkoca' mi peddas bhâi. Dhâddhi mon lambâ' bâdâ istilah, "Kencingi Zam-Zam, maka kamu akan terkenal." Iyâ, iyâ, satèya la. Dhâddhi aghâbây sadhâjâ nyalèndhâ malè terkenal. Kèng terkenal nyalèndhâ. Coba paterkenal alim sakalè, Pa'. Nga' Gus Baha' ro. Alim, Pa'. Dâ' iyâ, oh, jhâ' rèng, waduh, ta' tao. Ta' èdhep. Hah? Trè-santrè kanto sampèyan, Lè', santrè kanto, santrè lakè', santrè binè'. Sè mondhuk kanto otabâ alumni, jhâ' dâ-nyalèndhâ è masyarakat. Buat prestasi yang luar biasa, yang unggul. Maka Kè Saifullah ka'dinto para rabu sè èyahollè kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn, bhunga lem kobhur. Jhâ' dâ-nyalèndhâ sè ta' ghenna rowa. Huh. Mangkèn nèka bânnya', nèng. Maaf, maaf. Taon mangkèn nèka bânnya' bâdâ è pamapan èssè tompes. Betul? Betul. Iyâ, jhâjhân bhâi la dâ' iyâ, mayu. Dhu jhâ' bungkossa wafer è dhâlem kerupuk. Hah? Iyâ, palsu, palsu. Idul Fitri ro lho. Sala, Kèyaè? Ta' sala, kèng nèka la nandhâ'aghin. Jhâ' bânnya' orèng mangkèn bhâghusân bungkossa, tapè essèna ta' sesuai bân bungkos. Glowing mon glowing, ah. Cermet kok. Glowing mon glowing, ah. Kèng akhlakka ta' ètemmo dâ' remmana. Neng-neng, kok ghi' abhânta ka binè'an. Mara, Bu', ngambâ ka engko', Bu'. Mara kok mompong bâdâna. Bu', sampèyan bilâ din-maraddin entar ka pasar neng è Kalampès, sè nyongngo' ghun rèng sè Kalampès palèng la rèng 100, 200. Betul? Kèng sampèyan mon din-maraddin pas sampè' ajogèt neng aplikasi TikTok. Bhender, bhender, bhender. Otabâ sampèyan pas è-share neng media sosial, ghâruwa sè nèngghu bânnè rèng 200, tapè aèbuwân, bahkan berjuta-juta. Ko' ghun malana, ta' ètoron, jhâ' ta' arapa, jhâ' bân bânnè tang binè. Saya tidak punya kepentingan, loh, betul? Saya ndak punya kepentingan. Napa sampèyan makè ta' toro' ka kaulâ? Jhâ' kaulâ ta' kèra kè' tabu. Tugas saya hanya menyampaikan, betul? Kaulâ mangkèn kèng porana kèng pakon sareng Kè Kasyful Ghamam. Ko' mon ta' èpakon jhâ' arapa? Ma' todus ko' ongghâ mon ta' èsoro. Sampèyan jhâu ghâllu dinna'. Ngopèn-ngopèn è roma. Kèng kaulâ mator ka sampèyan torè. Sampèyan entar ka pasar raddhin, palèng ghun èabâs orèng 10, 20, 30, 100. Kèng mon neng media sosial bhâkal èabâs bân rèng aèbuwân. Bahkan ajutaan. Apa polè Facebook ka'dinto pas èbukka' untuk publik. Bhender, Pak. Bhender, Pak. Ghulâ ngabâlâ'â, ghulâ lakè', arè padâ lakè' kabbhi. Rèng lakè' rèya, Bu', ta' tèghâ'ân. Bhender, bhender. Rèng lakè' rè ta' tèghâ'ân. Ampo pèlak, mon pas ètolong bân dâ' remma, Pak. Pas rèng lakè' sè èsala'aghi, jhâ' rèng bâ'ân nget-nengnget, bhender. Bila tidak ingin dikomentari macam-macam, jangan berbuat macam-macam. Aduh, cengngeng, ta'? Ta' jawab, jhâ' la ta' jawab. Monggo jenengan pakai skincare, kok ta' ro'-noro', ah. MS Glow. Aduh, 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 ah. Berarti bânnya' sè ngangghuy rèya. Monggo silakan jenengan pakai MS Glow. Jenengan pakai skincare, jenengan mempercantik diri, monggo silakan, tapi itu untuk suami Anda, bukan untuk suami orang lain. Cè' koca' pelakor, wah, nangis, ah. Ya, abâs rè sè kè'-lakè' rè. Adi' dimma rè, theng-bhâghântheng, jhâ' dâlla ta' ètemmo potong dâri. Rèng lakè' rè, iyâ la kala' bâdânna ta' ghi, Ka'? Iyâ, dhu dâ' emma'. Adâ' ta' ngangghuy MS Glow. Adâ', adâ' glow-glowan, adâ'. Adâ', adâ'. Arè ruwet dâri kreditan, yâ. Padâ bân sè neggu' mik, yâ. Aduh. Silakan sampèyan angghuy kabbhi kacantikan ghâriyâ. Kor sampè', jangan sampè' taghyiru khalqillah, merubah-rubah ciptaan Allah. Jangan, jangan. Sè bâdâ rèya la. Arèya kabbhi rèya, arèya kasesuaian. Bilâ mowana bungkol otabâ oval, èlongnga pagghun, ta' kèra loncong. Arowa nyaman teori kasesuaian. Bilâ mowana loncong, èlongnga pagghun loncong. Arèya jârèya Allah, jhâ' ghi' bâbâ. Enten, Pak, mèyan neng-neng, ghulâ kèng mala'ana. Nèka mon ta' èbâlâi ghânèka, wuh, bânnè la. Empèyan mala'ana ghânèka, ta' kèra bângal, jhâ'. Makè saktè mèyan, jhâ' tèma saktè mon jârèya èghuwi bân jârèya malè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pasenneng, è kanto nèka bâdâ pondhuk, ampèyan bisa ngajhi ka ka'dinto. Amallaghi. Paham, Bu? Dhi'-adhi' santriwati, èdu'aaghi bân kaulâ sampèyan dhâr dhâddhi orèng binè'-binè' salihah. Iyâ, iyâ. Jhâ' amin malolo sambi lakonè. Lagi ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâ' emma rèya maso' sowarghâ, apa bhândhâna?" "Amin," nèko, wah. Oke. Alhamdulillah. Selamat datang, Ki Nasih. Alhamdulillah, oke. Ya, pas mar-nyamar Ki Nasih itu, jadi. Bocor kok apal. Ora, èdingngaghi. Eh, kabbhi nè. Sènga' akhlakka santrè nèka kodhu pasantrè ongghu, ngghi? Bu-ibu'en pasèpa' malè ta' èterro ana'en. Dâ' remma pottrana sampèyan nèka poro-terro dhâddhi orèng bhâghus mon sampèyan dhibi' ta' ètemmo dâ' remmana, Bu'? Arè, yâ abâs rè. Ta' langkong tokang syuting. Lè padâ bâdâ lakona. Yâ ta' rèng la pagghun padâ èbâjâr kana. Yâ rè. Tenang, tenang, tenang. Abâs rè, Musleh rè. Musleh nè mangkèn posisi lurus, kan? Betul? Oke, lurus. Jâng-bâjângnga Musleh loros. Arè? Arapa ma' loros? Jhâ' Musleh parappa'na loros. Coba Musleh nèka nondhu. Arè, arè. Jhâ' noro' langsung. Arè, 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 arè. Nah, ya, ya, iya. Bhender. Bhender. Arè, arè nondhu, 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 nondhu. Ghânèka sè èkoca', "Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj." Bagaimana bayang-bayang itu diharap akan menjadi bayang-bayang yang lurus, sedangkan kayunya bengkok. Yâ, mon kajuna bilu', makè jâng-bâjângnga bilu'. Mangkana sampèyan mon ana'na mellèr, jhâ' ghighir malolo, tako' kèng jhât sampèyan lambâ' mellèr. Mon sampèyan lambâ' toman èparèngè obâng soro bâjâr ka sakola'an, ka pondhuk, pas ta' èkabâjâr bân sampèyan, ghu'-lagghu' mon sapèdana sampèyan èjhuwâl bân ana'na jhâ' ghighir. Bo, jhâ' ghulâ ghun nyèmpen pèssè, Kè. Jhâ' ghulâ ghun ta' khianat dâlem bab pèssè sakonè'. Ma' ana' dâlem sepeda motor. Halo, pembalasan lebih kejam daripada perbuatan. Hati-hati loh, bila mana orang tua kita sampai hatinya tergores gara-gara tingkah laku kita, guru kita sampai tergores gara-gara tingkah laku kita, buktikan santri kita pada suatu saat, buktikan murid kita pada suatu saat, buktikan anak-anak kita pada suatu saat. Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj. Karena kita tidak sederhana loh, Pak, hidup di dunia itu. Ada hukum namanya hukum sebab akibat. Kèng bi' ghulâ bân sampèyan pas istilahaghi hukum karma. Karma jadi karma. Karma jadi karma. Karma jadi karma, jadi karma jadi. Itu namanya hukum sebab akibat. Dulu ada seorang sahabat, Pak. Mangghi'i Kanjeng Nabi nyèyom kompoy. Sèyom. Parèksanè, ajunan ghi' ghâjâpo' nyèyom kompoy. Bâh, sampèyan dâ' remma, abdhina andi' ana' 10 ghi' lo' nyèyom sakalè. Teppa' arèya mon rèng bârâ', mon kadhung dâ' iyâ, wah, dâ' iyâ, bâh. È dimma bâdâ rèng andi' ana' pas ta' nyèyom sakalè? Apa kata Nabi? "Man la yarham la yurham." Sapa orèng sè lo' bellas, ta' kèra èkabellasi kèya, betul? Iyâ, dâ' remma abâ' terro èkabellasana bân ana' mon abâ' ta' toman bellas, kan? Ghulâ rè-bâri' nyongngo' Gus Baha pernah adhâbu nga' nèka. Ghulâ cè' lebur ka ghâruwa. To anu ka ghulâ, kiai favorit ghulâ. Oke, Gus Baha. Adhâbu sanèka. Saya itu selelah-lelahnya saya, kalau anak saya minta uang, pasti saya bangun. Dan saya bilang sama istri saya, "Banguni saya kalau anak saya minta uang, sango." Terus istri saya bilang, "Jangan, jangan diajari berani. Jhâ' ajhâri cangkolang." "Enggak, biar." Pas adhâbu Gus Baha, "Arapa ko' ma' dâ' iyâ?" "Tang ana' ghu'-lagghu' ma' lè bâdâ neng è dâlem pèkkèranna, parotangan ka engko' akhèrra wibawa engko' di hadapan ana'." Ya. Jhâ' rèng bâdâ rèng towa rè pagghun lebur ka mano'na, ro. Oh, mon mano'na èpandi'i. Kruk, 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 kruk. Iya kan? Betul, betul, betul. Pottrana. "Ya, Pak." "Apa?" "Rapot, Pak, tanda tangani kèng pola dibâgi polè." "Dhu, la, la corèt, ra." Mèkkèrè mano'? "La corèt, ra." Lu jhâ' ghun jârèya la ta' kèra tao jhâ' ghuruna jârèya. Ajârèya nyaman teppa' ka rèng towa, sè lebur ka bu-obun mano'na sampè' ghighir ka ollèna mano'na. Sè lambâ'-lambâ' ghuru bâdâ kalimat sayakti, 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 ata la. Akan datang, akan datang, akan datang, akan datang, datang la. Sayakti zamanun, kan bâdâ rowa. Sayakti zamanun la ayyu'adziba rajulun jarwa kalbin khairun lahu min ayyu'adziba waladahu min sulbihi. Akan datang satu zaman di mana orang laki-laki itu lebih peduli mendidik ana'na patè'en katèmbhâng ana'na dhibi'. Ta' la dâpa' rè. Bânnè ana'na patè' rè mano', ta' la padâ. Kuk, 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 kuk. Ana'na soro cerdas, ana'na soro bintang pelajar, ana'na soro berprestasi. Wong dia tidak pernah memberikan perhatian pada anak. Dhâddhi, mon ana' la ta' èberri' perhatian, rapot kan la ta' ètanda tanganè, ana'na pagghun ngoca', "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, la jhâ' iyâ." Dengarkan kata-kata saya malam hari ini. Èdingngaghi. Perhatian itu lebih besar nilainya daripada pemberian. Ghâbây story WA. Dhâri mon èbâlâi. Jadi, ma' bâdâ kèyaè open ngangkor. Terros ka story WA nèbâlâi. Perhatian itu lebih besar nilainya daripada sampèyan andi' binè. He, mènta emmas. Èberri' bân sampèyan, ghun ta' èpatèdung è toko emmas. Èberri', wah, ampon la bhârâng bâdâ. Mènta pèssè berri', mènta kalambhi berri', branded, bermerek. Mon ta' andi' pèssè, pas branded, dit, dit. Bermerek kèng ollèna kredit. Berri' bân sampèyan, èberri' bân sampèyan. Tapè suatu ketika teppa' arè Ahad, arè Minggu rè kan, arè Ahad. Pas teppa' ka hari ulang tahun, notifikasi HP amonyè terros. Ternyata dhâri rèng luar mengucapkan selamat ulang tahun. Lakèna la ta' enga'. Ètanya'aghi bân sè binè', "Mas, satèya arè apa?" Tao. Cermet, cermet. Tangghâl bârâmpa satèya, Mas? Dhu, ma' mèkkèrana tangghâl jhâ' ko' bânnè pinta, ko' bânnè pegawai negeri. Lamon pegawai negeri ro mèkkèr tangghâl. Cermet, cermet, cermet. Masa' ta' enga', Mas, jhâ' tangghâl bârâmpa? Yâ, ta' enga'. Satèya tangghâl 12, Mas, bulân 12. Ah, bâdâ apa 12 bulân? Wuh, can cermet. Coba, coba, halo, halo, halo. Emmas atong-karontong sè mellèyaghi. Kalambhina branded, ettassa branded. Tapi gara-gara tidak mengucapkan selamat ulang tahun, pegghel talèbât. Berarti ini menandakan satu indikator bahwa perhatian lebih besar nilainya daripada pemberian. Empèyan aberri' napa ka ghulâ jhâ' ta' aberri' napa? Tapè empèyan malem arè mangkèn memberikan perhatian ka ghulâ. Anapa? Empèyan ngèdingngaghi. Apa sè ghunana pemberian mon pas sampèyan pas molè? La, la ko' toron dâri dhisa. Ghi' buru pas acabis pèssè ka ko' kabbhi. Ghi' pas molè ko' manyarè lako. Apidato ka sapa ko'? Dhika Tèngghâl sampèyan makè ta' berri' ponapa, ta' kennal ka ghulâ, la ta' nyapa. Sè penting nalèkana ghulâ apidato, sampèyan ada perhatian. Jadi perhatian itu lebih besar nilainya daripada pemberian. Padâ molodhân, bâdâ orèng sè ta' endâ' ka molodhân, ta' endâ' ka molodhân. Anapa Nahdlatul Ulama ma' amolod, amolod, amolod? Kènga'è, mon molodhân sampèyan pakè ngabi'è samiliyar, ta' cokop, Pa', mon malessa dâri parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè ta' cokop. Biarlah walaupun sederhana, tapi itulah letak perhatian kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghân-tangghân lahèr diperingati, arè lahèr diperingati. Itu perhatian kita kepada Nabi Muhammad. Kenapa? Karena pecinta sejati selalu memperhatikan siapa yang ia cintai. Iyâ, ghi. Dhâddhi, bân ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa, yâ? Ghuna molod-molod tok, kèng ta' tao ka manfaatna molod. Yâ, ollè ghânjhârân. Ollè amolod ollè ghânjhârân. Kèng betapa hebatnya mon pas memahami. Apa sih? Apa sih substansi dari molodhân ka'dinto ponapa? Yaitu bentuk perhatian kita kepada orang yang dia, dan yang kita cintai. Kèng ghellâ' non, Nabi Muhammad ta' bhuto ka molodhân, kèng ghulâ bân sampèyan sè bhuto ka molodhân. Adâ' carètana setrum bhuto ka HP, tapè HP bhuto ka setrum. Sumber energi itu adalah Allah. Allahu nurus samawati wal ard. Tapi sumber energi itu, energinya èpamaso'. Èpamaso' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wadahnya wadah èpamaso'. Mahbat. Èkoca' mahbatul, mahbat likullil asma was sifat. Jadi Nabi itu bâdâ kèng èsèlènè, Pak. Al asma was sifat dari Allah èsèlènaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ah, nèka nyaman resonansi. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ka'dinto semma' ka Kanjeng Nabi, berarti semma' dâ' ajunanèpon Allah. Karena sumber energi itu adalah Allah, èsèlèn dâ' ka Nabi Muhammad, pas dhâddhi Nur Muhammad. Maka ghulâ bân sampèyan PHP rè, bhuto ka setrum, ghi. Arapa? Ngecas. Kèng sè sossa ponapa? Baterena tako' pera' rosaka. Yâ, cas sajjhâm, pas ta' èssè sakalè. Yâ, malar moghâ dhâr ghi' ghântengnga baterena. Amin. Dhâddhi iman kaulâ bân sampèyan ghi' sèpa', ghi' hebat, bân kaulâ bân sampèyan malar moghâ ghi' bisa'a narèma hidayah. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Kita lanjut. Kol bârâmpa la? Oh, 10.30, yâ. Ghulâ ka compo' 3 jam. 3 jam, Pak. Lèbât dâjâ pastè la 3 jam. Mon lèbât lao' ta' temmo jâ. Belgia bâk bermasalah satèya. Belgia. Belgia. Belgia bâk bermasalah mangkèn, ya kan. Kèng mon lèbât dâjâ ghulâ enten, enten. Kecuali kèng ka Tondu. Buru tano. Dhâddhi hambatannya tadâ'. 3 jam ghulâ ghellâ' berangkat maghrib, ta' osa wirid berangkat. Polana ghulâ kodhu dâpa' jâ pon kol 9 dhâbuna kèyaè. Dhâddhi on time kol 9 dâpa' ka'dinto. Alhamdulillah, 10.30 la. Yâ, abit la sè apidato, sèngko' lènèng 10 mennit mako. Yâ, biyasa sè bâbâ, jâ' ta' ghressa, ta' iyâ. Temmo la marè. Aghun ghighirâ. Ta' tao sè è attas la lesso kabbhi. Adhu, jâ' aghellâ' bân nyè. Arè lakona bâ'en, yâ. Pon, lanjut, ghi. Yâ, ghulâ lanjut. Sakejjhâ', sakejjhâ' ghi. Pon. Sè nomer duwâ', ghulâ bân sampèyan mon orèng mangkat tarjhâlânan kodhu sango, pangomoman ka rèng Kalampès. Mon tarjhâlânan sampèyan nyango dhibi' pabânnya', jhâ' bu-ngambuwâghi sango dâri orèng. Mon ngambuwâghi sango dâri orèng tidak sesuai ekspektasi. Ta' sesuai harapan, jâ. Padâna orèng Kalampès berangkadhâ ka Mekkah ta' andi' sango, pangoca', "Ta' osa sango." Jâ', tang kanca bânnya'. Arowa makè kancana bânnya', nyangowè sakonè', palèng la 100.000, palèng la 50.000, paghi' kong-marèkong, paghi' matoro' foto, soro nyabâ'âghi foto. La rèpot èsabâ'i dimma. Èngghi, kan? Tapè mon nyango dhibi', ambuwâghi, wah, mangkat entar ka Mekkah, wah, temmo nyango 30, 40 juta, seggher. Bâdâ emmas mellè, bâdâ korma paghânthengngèn mellè, bâdâ rèya mellè, mellè kalambhi rèya mellè, wah, wah, kajâ' bânnya' lè-ollèna. Kèng mon sango ta' andi' pagghun ngambuwâghi orèng, ta' bisa. Samè bân matè. Matè nè jhâ' bu-ngambuwâghi dhâri na' poto. Iyâ, mon enga'. Mon ghun arebbhuwân sangkol, lo. Ayo. Bâdâ tadâ' rèng arebbhu'ân sangkol? Mandimman, dhâ'. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Dhunnyana bâ'ân jârèya dhunnya sè èsadhâka'aghi." Mon sè bâdâ rowa bâdâ è dhunnyana bâ'ân, arowa dhunnyana ana'na bâ'ân. Kadhâng abâ' ghi' ta' matè, la ghi' ghering, la èbahas, betul? Èngghi. Orèng nèka mon matè sè tangèsè palèng eppol 3 arè. Palèng eppol jâ. Ta' kèra sampè' sabulân, dhu, dimma. Nemmo panompang anyar la èsambi. Masa ta' ngartè, ya? Ta' iyâ. Sambi jâ' la bâdâ panompang anyar. Nongghuna sè matè. Nangès jâ'. Palèng sè nangès saarè. La 2 arè la mèkkèr. Bundu'ân tako' korang, rèng atahlil tako' bânnya'. Ta' iyâ? Adhu. Marè to'-pètto' nangès polè polana orèng la jân sakonè'. Ollè lu'-bellu' nga'-sanga' lo 10, ta' mèkkèr jâ' la sè pèkkèr 40 arèna ollè pèssè dimma. Terros begitu, sèlem kobhur padâ ta' ètemmo karo'na nè. Adâ' kapan? Èhubungna ta' andi' nomer telpon. Apa ta' rèng mènabi Kè Saifullah jelas pasantrènna bâdâ, santrèn bâdâ, nga' apa-apa. Jâ' santrè satogel ta' andi'. Dâmma arèya. Mangkana dhâbuna ulama, mon èkobhurraghi, jhâ' kobhurraghi dhâddhi compo'. Jhâ' kobhurraghi neng makam-makam tertentu, tapè kobhurraghi neng makam umum, kecuali pajhât tokoh agama, tokoh masyarakat. Betul? Èngghi? Terutama mènabi makam jhât bâdâ rèng walina. Oh. Soro nyarè lakar rèng makam bâdâ walina. Ghânèka katonoro' ghânèka. Kan bânnya' orèng terro sèdhâ'â neng Ma'la, neng Baqi. Kan sanèka. Mon sampèyan èsabâ' è kobhurân pribadi, mon pottrana sampèyan nèka la ta' enga', iyâ pas tadâ' dâ' apa, Pa'. Tapè mon èsabâ' è makam umum, ghân ngolokaghi salam mèlo kabbhi. Ghân maca'aghi Fatihah mèlo kabbhi. Betul? Makè Fatihah sakalèyan, makè Fatihah sakalèyan. "Wa rajulun marra bi maqbaratin faqara'al Fatihata wa ahda thawabaha li ahliha, fahuwa yuqassamu aw yasilu li kulli wahidin minhum thawabuha kamilan." Fa ajaba Ibnu Hajarin wa afta, qad afta bidzalika jam'un bitsani, fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillah. Bi' ghulâ èpaterjemah secara umum. Bâdâ orèng lèbât è pèngghir kobhurân, pas maca Fatihah sakalèyan, sè sakalèyan èhadiya'aghin ghânjhârânna ka ahli kobhur, padahal jumlana aèbuwân. Betul? Apa ghânjhârânna jârèya èghi-bâghi? Apa dâpa' samporna tong-sèttong ta' èrang-korangè? Maka Ibnu Hajar Al-Haitami ajâwâb, ajârèya jâwâbânna la marè èkadhâbu bân sakalompo' ulama fikih, fuqaha, menyatakan bahwa yang benar itu jawaban yang nomor dua. Apa jawaban yang nomor dua? Maca Fatihah sakalèyan, èyatorraghi ka orèng abu-èbu, dâpa' kabbhi tanpa dikurang-kurangi. Dhâddhi sampèyan mènabi Al-Fatihah ka eppa'na sampèyan, pas eppa'na sampèyan mèlo 10.000, sakobhurân kabbhi padâ molaè 10.000. Anapa polana? Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala, karena itu saking luasnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ nèka. Takhassus nèka. Molaè ghellâ' arè. Arè. Masa' ghellâ' kèyaè pas adhâbu, "Al-Fatihatu Kiai Haji Abu Hasan, Al-Fatihah." Bilâ sè marè? Mon bhâi nga' tahlil akbar neng NU rowa. Jhâ' sampè' abu-nèbun, ro. Fatihah ètong-sèttong. Sobbhu ta' marè, jhâ'. Mula lambâ' ghi' mondhuk matèna Nike Ardila. Enga' ka Nike Ardila, ya? Èngghi. Nike Ardila, ro. Lebur raddhin, ro. Ya, arapa jhâ' gong mata ghi' bârâs. Nike Ardila. Raddhin, ha? Lebur, sowarana lebur. Dhi-bâri'na bâdâ sè mowana padâ bân Nike Ardila. Kèng sowarana ta' padâ. Bâdâ sowarana padâ, kèng mowana ta' padâ. Jhâ' kaulâ tamaso' fan berat Nike Ardila. Kodhu rommo jhâ' Kèyaè Fen Berani Kardila, bâh, orèng ta' ollè lebur apa sakalè, yâ. Yâ, mon rocker juga manusia, kèyaè juga manusia. Coba kèyaè rè palebur lagu Arab rowa. Aro lagu sowarghâ. Congngo' mèyan lagu-lagu Arab. Aro ta' akodhungan sè nyanyi. Jârèya ngèn-mangèn ta' tao rowa. Mauju' qalbi. Aro lagu sowarghâ, can. Lagu sowarghâ cèthak jârèya. Aro orèng galau putus cinta. Jâ' mon bâdâ apa? Soro ngajhi, akabin, la ta' tao apa sakalè. Dhâddhi mon lagu Arab, pas lagu sowarghâ, dâ' emma' nom. Enta' seppur kabbhi. Soro mondhuk ta' mondhuk. Mauju' qalbi ro can lagu sowarghâ. Mauju' qalbi. Congngo' ro. Sè nyanyi ro. Adâ' ta' kodhungan, jâ' aku adâ' iyâ'an. Duh, jagoan bâ'ân. Bilâ nèka Ardila, bâdâ tahlil akbar lambâ' è pondhuk. Kan, aberri' pèssè ro, bârâmpa anu, para almarhum lambâ' ngghi. Nèka Ardila èpamaso' bi' na'-kana'. Jhâ' can ghulâ, jhâ' sapa nyabâ' nèka Ardila. Èpamaso'. Tahlil lagi ya, tahlil akbar. Anèka sè Fatihah ini, 19, rè. Fatihah, tong-settong. Bilâ samarè? Al-Fatihah untuk Kiai Haji Munawwar. Al-Fatihah. Al-Fatihu Suhaili Ismail. Al-Fatihah. Aro sè è bâbâ makè maca ro bâk santang. Dhâlin. Ro la lesso ro la. Fatihah. Kan kèyaè dâ' iyâ, ro? Fatihah, ya sossaghi dâ' ka Kiai Haji Abu Hasan, Kiai Munawwar, Nyai Latifah, Kiai Haji Husain, Nyai Hajjah Samaniyah, Hajjah Masito, Kiai Haji Mansur, Kiai Saifullah bin Kiai Haji Husain, Haji Umi Kulsum, sadhâjâna malar moghâ sapora dhusana. Al-Fatihah. Kan dâ' iyâ, ro? Sakalèyan, ro. Èngghi. Arè mon mèlo sajuta, sajuta èbâng. Arab, rahmat Allah nèka. Rahmat Allah. Lèbâr. Empèyan ta' ngèdhing kabhâr. Jhâ' rahmat Allah nèka bâdâ satos. Sè èpatoron ka bhumè rè ghun sèttong. Èghembuli. Embi' mèlo, sapè mèlo, ghulâ bân sampèyan mèlo. Sampè' jhârân nèka polana bâdâ anan, sokona èpangangka' ka attas, kèng tako' nyapo' ka anan. Ka'dissa' kèng mèlo ngembulin rahmat Allah sè sèttong. Arè, ta' lowang, jhâ'. Anapa anan empèyan ghânèka sampè' arèbâ ka pokang empèyan dâlâ lesso, èjâ-kajâ bân empèyan. Empèyan ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Ghânèka, makè nèng sènè kèng. Jhâ' ghu ta' sakè', Din. Jhâ' sakè' kèng jhât kèng terro ngajhiyâ. Bhender. Ghânèka ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Betul? Enga' empèyan nèka anapa ma' hadir ka kanto? Ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Kèng tako' Kiai Haji Kasyful Ghamam ka'dinto pas ngennes mon sampèyan ta' entar. Ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. 99 ghu'-lagghu' èparèngaghi nèng akhèrat, malar moghâ sampèyan dhâr mèlowa kabbhi. Dhâr maso' sowarghâ empèyan. Mandhâr ta' èpakarèya. Kèng mon empèyan maso' dur-nyolodur, jhâ' dur-nyolodur, sambi kènga'è nengko'. Ampon pas cècèr kok, ghi. Mon empèyan kan tadâ' risiko, jhâ' engko' sè abhânta polana kan pertanggungjawaban amal kan palèng berrâ' ghulâ. Mon empèyan apa jhâ' ghuna ghellâ'? Lebur, jhâ', sambi aroko' èko. Si, ma' nyaman dâ' iyâ. Lanjut, èko, sia. Ya, mantap. Ghulâ, oh, mangkana ghulâ ko' jhâ' dur-nyolodur, jhâ'. Ka'dissa' kèyaè sè bâdâ è lao' sadhâjâ, Kè Kasyful Ghamam, Kè Nasih, Kè Ja'far, kabbhi. Mènta tolong sambi kènga'è. Èngghi. Katarètanna, èangghep ta' tarètan padâ la. Pokok katarètan padâ Islam, Musleh, kènga'è. Lagi' wa' ghun nyolodur. Ah, sapa? Kè Musleh, kok. Jârèya torot, dah. Oh, bâ' kowa ancor Musleh. Mayu patang-patang patoro'. Ghulâ cècèr, tajâ' ghulâ. Mon parlo ghighiri, Pak. Ma' pojhur ètemmo ghulâ sampèyan, ghi. Sè anu lo' maso' sampèyan. Ghulâ sè nèka ghi, ghulâ mon anu, tarèk bi' ghulâ sampèyan. Arè kèng mon padâ maso', rè. Yâ, mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Berarti padâ ta' gennenna, rè, jâ. Enjâ' ongghu. Kèng mon can potongan, maso', mè. Maso', maso'. Tao jhâ' dâmma. Pentèng maso' ghâllu. Masè ghun maso' ka romana, mah, enten apa. Lebur sampèyan. Ya Allah, rèng Bhângkalan rè ras-kerras, kèng ghep panganggep. Arèya, jhâ' panganggep rèya orèng. Anu ro apa, sambrem ro aè. Arè lebur. Pernah kèng ghun para tako' èghighiri binè kaulâ sè ta' molè. Dimolè iyâ kaulâ. Tèmbhâng èkobiri. Bang, ayo kaulâ. Èngghi. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nyango napa, Kè Musleh? Nyango amal bhâghus. Nyango apa? Nyango pèssè, tadâ' molè kobhurân. Apa adâ' tunjungan pelasa, adâ'. Apa sè èbelli, ah? Adâ'. Nyango amal, amal saleh. Sampèyan napa kellar pagendhengngin, gendheng-gendheng sampèyan. Amal salehna bhâghus kok lagghu' tao ajâwâb sampèyan ka partanyaan malaèkat. Padahal sampèyan buta huruf Arab. Tao sampèyan, tao. Merru buka. Jâwâb sampèyan. Makè la fasè tokang pidato, mon amal salehna tompes, ta' tao ajâwâb jâ'. Ngètèk jâ' la pola. Wah. Iyâ. Papènterrè orèng, mon pas apidato è adâ'na ghuruna, cekka', wah. Nervous. Ngètèk, oke. Padâna orèng akabin, rèng lakè' akabin. Lo ngapallaghi samalem sè ngoca' qabiltu nikaha. Agghu, sandhâ' ka adâ'na pangolo, adâ', Pa'. Èlang, Pa'. Jhâ' ghulâ onèng ngaterraghi mantan ngangghuy bhâsa Madhurâ. Kalabân anyo'on mas kabin dhi' sampèyan, emmas 2 gram. Pas èjâwâb bân mantanna, "Kontan." Adhu, paya rè, can. Ghulâ sè ngaterraghi sebagai penanggung jawab, todus ghulâ. Encana kèyaè, ta' èjâsa kèyaè. Marè kèng santa' ghâllu jâsana ghulâ. Bânnè narèma, narèma kaulâ bânnè dâ' iyâ, wah, kontan nèko. Andi'na pangolon la èjâwâb kadhu. Oh. Padahal bân ghulâ, èyèttès bân ghulâ. Wah, jâwâbna sèpa' mon ghi' ta' mangkat. Narèma kaulâ. Kakabinna dâ' iyâ. Sala dâpa', dâpa' tompes, Pa'. Enga' kanca ghulâ lambâ' ghi' mondhuk noro' lomba pidato. Dâpa' ka attas, pas èlang kabbhi. Wo, jâ' ghulâ sè daftarraghi para' èsentem bi' ghulâ. Ghântè' tang pèssè jârèya ghulâ. Ko' sè daftar jârèya ghulâ. Bân ma' mon neng bâbâ ma' cè' apalla bân neng è adâ'na lemari ru sadhâjâ-dhâjâ. Apa jâ' ko' apal kè', ko'? Dâpa' ka attas kaloppaè kabbhi, ko'. Arapa ma' loppaè, ko'? Jâ' orèng pas ngabâs engko' kabbhi. Iyâ, ma' ta' ngabâs sadhâjâ. Padâ sampèyan nèko, jâ' ngabâs ka ghulâ kabbhi. Sè ghu tao jâ' engko' arèya. Apa ngètèk ngèjâ-kajâr ka apa? Nervous rèya. Ta' parcajâ, mayu ngerti dâna. Kursi panas. Mon ta' tao nyelak, rowen. Kaulâ pernah ngèdhing orèng sambutan, yâ. Mator sakalangkong atas sadhâjâ kasala'an. Ma' bâdâ kasala'an mator sakalangkong. Kan mator sakalangkong atas rabuna ajunan. Arè enjâ' mator sakalangkong atas sadhâjâ kakalèrowan bân kasala'an. Orèng sè bâbâ aghellâ' tako'. Ta' sadar, jâ'. Iyâ, coba. Ayo, tolongè pesantren, jâ' malolo ngritik ka pesantren, ghi? Siap? Yâ lah, ko' molèya. Wambo labina malah, malah. Kaulâ lagghu' ghi' ngèssèya ka Malang. Dhâddhi pagi betul lagghu' langsung berangkat, langsung ka Malang. Sè molè, sè langsung berangkat ka Malang, kaulâ ghi' osa morok è roma lagghu', langsung, bah, mangkat ka Malang, polana pangajiân è Malang. Saka'dinto para rabu. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Kamma sè, sè du'ana. Nèka napa nèka nasi? Hah? Kinasih? Hah? Kinasih? Putih kinasih? Wah, ghulâ padâ terro mèlo barokah kèya. Bângal mèyan, mator ka kèyaè. Bângal. Kinasih, kinasih, doa. Ajunan, kèya. Untuk acara selanjutnya, pembacaan doa yang akan disampaikan oleh guru kita, Kiai Haji Nasih Ashal. Kepada beliau dipersilahkan. Dan dari saya, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.